2024 küm mezüngbuba Budhbar aonung sentep, taonung January 3, Longmen Fellowship nungi Tsüngrem osang, ni asen Naga nunger aser Aor dang shinaba onük ka shimteta lir, aser onükji ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü. Johan tapu 8 aser tukong 32 nung amendaker, ochi jagi Naga nunger nüji kümdaktsütsü, iba onük asenok den lemsatepner. Johan tapu 8 tukong 31 nungi yamai azünger. Anungji Yihuda nunger shirnoki pa dak amanguogo, pai parnok dang ashi, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir. Aser nenoki ochi metettsü, aser ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü, ta Yisui ashidang, tukong 33 nungi Yihuda nungeri pa dang yamai langzü. Parnoki pa dang langzü, onok Abraham semchirtem lir. Aser onok kodanga shingalar sa malidang, ajangla nenok nüji kümdaktsütsü ta nai koda shiteter? Yisui parnok dang ashi, atangji züngmong ni nenok dang shidi, shibaisa temenen benshidir pa temenen lar, ta idaki lir. Ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü ta Yisui ashidang, taitsüba mulung senzüka parnok dangi ait. Nüji ta aserji, nüji apuzaiji alar, sürabangla nüji makümji pai alar ta shir ta parnoki angatet. Aser parnoki angatetbaji shitak liasü. Saka shitak angatetbaji parnoki manganü. Aser parnoki onok alar masü. Abrahamji Tsüngremi shimteba, aser pa semchirtemji onok lir. Alar mesüdangba shilu ka dang, alar ajabaji aji kodanga shitak masü ta parnoki kenu Yisu dak süt. Langzüteba aoba aika dang lir. Aser itemji punga punga mapang tatsüba nung ni ashitsü merangtsü. Naga nungertem aser India lima kodang shisadangdir, yimten, lokti, tamangba yimsü, asemprongla ya meyoktepa adoker. Tsümari, fry asüba mapang nung, haldi masala, metsü, mersü ajak meyokteper, ada jungjunga meyokteper, satangtsü makoba amai ajak meyoktepa adoker. Ayodhya temple consecrate meshitettsü asoshi, yimten nung tekolak ajak jaoker. Shiteta jaoker. Arogo tamangba yimsü jagi yimten tekolakpur ajak jaoker. Aser joko Lok Sabha election mapang arur. Aser iba ya aikati anaya memeyokteptsüla ta asüba ola adoker. Iba ya meyoktepba tsütsüla nungi ni bener aiter. Asenok Naga lima nunga alar lir. Alarji kechi corruption indang alar kümadok, rongsen indang alar aküm, tiyazü jembir alar kümadok, tashimlar kümadok, tenük mermer anungji iba lar ya asenok kümadok, nükta pangta kinungtsü kinungpodoktsür, ayir asangurtem, nükta pangtateba iba alarji kümadok, shitiyongtiba lar, iya jemba, mozülar kümer lir, sübokrem akiba, sübokrem maki sign masüba, file process masüba, Iba alarji kümer rongsen meimba, aser yamaji asenok ozü meyong, ya ozü indang ta asüba item alarji küma lir. Itemji temenen aser temenenlar asenok küma lir. Sürabangla iba alar tia nungi shibai asenok anitettsü, shibai alangzüktsü, shibai nüchi kümdaktsütsü, temenenlar item nungjagi, ochi jagi dang asenok nüchi kümdaktsütsü. Yisui ashi, ni atangji, ni lenmang, ni taküm, ni majangi Kübu dangi shinga aotsü makok ta shia lir. Talisa Johan kaket ya kodang züngdangdir, tetenzük nungi tatembang tashi tapu ajak nung ochi indang shia lir. Alar, aser nüchi, alar nüchi, alar nüchi ta. Aser alar nungi sala chiyoktsüba, nüchi kümdaktsütsübaji ochi jidang lir ta Yisui ashiba. Aser iba nungji o aiben langteba jembiba asenoki angutsü. Ni otsü ana laishiba nungi bener aruner. Mezüngbuba nung Yisu Khrista pa iba main reason, apuba o bendangdang nokdangba, aser pa taküm indoktsüsa akümbaji, alar aser nüchi iba ya tamangdakdak tongtibang rongnung ka lir. Pai ashi, shibai ni angu, pai Kübu angu, Kübui mulungba inakertem jagi, ni mulungba inaker, ni mulungba inaker jagi, Kübui mulungba inaker, ni agizüker jagi, Kübu agizüker, Kübu agizükertem jagi, ni agizükba den sako. Ta aji Yisui indang indang ashi, aser parnoki itemji manganü. Kechiba süra temenen jagi tenük pokdaktsü, tongtiba parnoki kümner, aser parnok alar masü ta asüba oji aiben indaba jembi. Yisu pur külen shiba dangi tama anirao? Ana dangi anirao. Osang Tanü Johan tapu 18, tukong 12 nungi kodang züngdangdir asenoki angutsü. Merang sen agi alener külen pa anirao. Aser tamasa parnoki ana dangi anirao. Ana ya shiba official figure masü. Kecha nunga yimteni shimba nübu masüba. Public ka dang, saka consultant asüngdang dong. Kechiba süra Kaifa yaba son-in-law, par jala ki, tanükji putir aika rongnung chief priest, tematiba putir asünung. Shidakbabo, pa stamp collect tenji jembirang official mapa inaktsüla. Saka tukudang tama jembir ya. Official mapa nunga ai pelen kaji, ibaji liasü. Ana ya putir liasü. Pa temaba putir aliba sudia kir külen, tanük jagi melen son-in-law jagi. Aser ano pa influential ji kanga liasü. Wrestling Federation of India nung sexual harassment tetsür melangteper ko, mokongshimtsü nung kongshi mejembitsüla, aser iba nungji melangteper women wrestler dogi case agütsü, aser tanü tashi iba kenoji lir. Pa MLA lir, election ya adok, aser pa term temer külen ano pa den kanga close baji president nung shim election nung. Saka pa ya shi, ni menden nungi anen yonga kü tashi, kü yimsüsübaji iba nungji alitsü ta shi. President nung shimlidang, president elect jagi hapta anogo ter majungdang wrestling aji iba tournament alitsüba aji sangdong, December 26 nungi. Parnok constitution nung General Secretary bai memeteti kecha malitsü ta lir. Ajakji secretary ajanga sangdongtsüla, saka pai veto power amshi. Shinga ta council mesüdang election agir tasüngdang sangdong anungji Ministry of Sports yagi parnokji defunct südaktsü, anendaktsü, aser ad hoc committee ka shimer lir. Aser BJP kodang paji BJP MLA asünung ex-president ba, ni joko sports nung ya anenra, ni kecha malia, ni teka, tanü nung ni kecha malia pai teka metsüktogo ya. Saka item ajak asalen nung ajakji pa lir, aser tangji ad hoc committee asem shimer, function asüta aser saka president elect jagi unconstitutional temzüngi memelar ta pangdaker kazüba mapang ka lir. Kechiba iba otsü ya latest tang tejembidak ya bener aru süra, former president ba technically kecha right mali sür nung pai ambangi mainaker, aser pai inak nungangba sexual harassment, tetsür dak mekongshim nung kongshia langka asübaji pa iba case ji merükteta jemhuteta aotsü ta asüba nungi, tejenburi aji tekaitba jagi tang ibaji dissolve sütsür kar lia. Anna ya ex-priest aja tejenbur, pa maitsüla, saka pa teka ai. Aser tamasa parnoki pa Anna dangi anir ao kechiaser pa Kaiba tebutsü tebu liasü. Aser Kaibaji temaba putir tinyakdak liasü. Angater südi. Aser Kaibai yagi nüburtem asoshi nisung ka asü tajungba ta Yihuda nunger nem tasa agüja liasü ya. Nisung kaji tepseta indokra, Yihuda nunger loktiji tejaklen ya aotsü. Aser Naga nunger tejaklen ya aotsü mechi nung nisung tajung aika kaseta telung nung alirtemi kaseta indokogo ya. Kaseta indokra tejaklen ya maor südi. Kasü tajungba indok, pa atsüzük tajungba atsüzüker saka tamajungba akümer. Atsüzüka indoker, aridoker, tajungba akümaji lir mali, mali. Aser iba character, Anna dak aketba, aser Kaiba dak aliba, sempet tamajungji asenok Naga nungertem daka lir. Aser Kaibai case agi, aser pai case agiba nung ni punga punga dang shidi, meinyaktsüba mapa ishiba agia trok inaka lir. Religious tetsü memelaba asem, legal temzüng, ozüng tsüzülu nungi memelaba asem lir. Pa putir, shirakbabo, arogo dang jai case marutsüla. Saka putiri arogo nung lenir jagi case agi. Ashibaji mezüngbuba aibelengaji case office nung masü par kidang agi. Sacred place, aser aji par kidang liasü. Tanabuba nung ayatrem nung case mima agi. Ayatrem nung continuation, menoa tokar bangla menoba otsüji balaka. Saka ayatrem nung agibaji Yihuda nunger ozüngi memelar. Tasembuba nung sübokrem amshi. Ashibaji Yihuda nunger ozüng jagi memelar. Tamangba yimsü jagi aji memelar. Legal tsüla nungi pa indang defendant, lawyer shinga engage masü. Yisu court ya ajar asünung pa atema noktaker ka litsüla. Aser aji pai arrange mesüra government-i aser ya. Government-i government appointee ka aser, aser pa accused ba poküm nungji noktakdaktsür ya. Defendant ji lawyer shinga engage masü. Ozüngtsüla nungi tanabuba aibelenji Yihuda nunger rongnung nisung ka aibelentsü, aibelenbaji tejangja ta ashitsü asoshi ishiba agia kuli nisung anabusa litsüla. Ana mesüra bangla asem, timbaji alitsüla. Saka iba witnesses baji parnoki ignore asü. Tasembuba nung, parnoki pei sasa yanglur, tiyazü koliji officially, tiyazü kuli yanglua Yisu ya aitsü. Yihuda nunger tamangba tzülu nungi asem aibelen, ozüng tzülu nung ya asemji aibelen. Ta aji trokji lir, aika dang lir saka amadoktsü sa ni tongtibang dang ashir. Tenebuba nung Yisuji case verdict agütsünü jidangsa tepset ya. Judgment agütsüba anogo nung nisung ka tepsettsübaji kecha ozüng agi ama melar. Mapang agütsür maremzüktera, ta ano mapang peri agütsür. Abi taben nung zülur, local paper nung anogo semera dangzüktsür. Pa aser kinungtsü inherit family pension ajitsüba, semang agitsüba, mesüra bangla tena chir shiba reprangtsü, pai reprangtsü ta asüra, idakji tashishitsü lir mali ta local paper nung agütsür ya. Pa ta yangludang iba lia par ayoker boundary ya lir, aser par lia ta asüra, idakji tashishitsü lir mali. Mesüra bangla yim ka kiyong tenüng ajar, iba yim tenüng agütsüba, kiyong tenüng ajaba nung ya complain lir mali. Anogo semernü tisiba atazüktsür paper nung agütsür ya. Ta aser kuli, masü ta asüba kuli marura. Aji joko paper nung agütsüba amaji par meyong akümtsü, iba tenüngji asütsü, semangji par amangtsü ta aser ya. Yimten, yimli nungji, aji yimten, aser yimli agütsüba ya. Taochi agütsür. Tesülen mangatetep tashishiba marutsü asoshi, yimten jagi yimli kata dang teinaka ya. Aji extended yimli agütsür ya 30 days baji. Anogo asem nü tsüngda nung, loko amongdang sentsü kar lira. Semanger lir ko kidang kimang dang shiang mano ta funeral service nü yimli akar sobaliba meteter mi ashir. Onok semanger lir to, sensa mang lir bangla aor sobaliba ama anogo asem tsüngda nung shiang mano. Onoki otsü jako marade shiang mano. Iba sülen kenu arura aji semanger memetet ani ta imjak ngua yimoktsür ya. Sobaliba tajung ato aji. Saka Yisu aji iba mapang nungji iba privilege ji Yisu nem magütsü. Tenüng agidang, shinga nema Yisu favor nung ojang kata shidangtsü maongka magütsü. Tashi magidang, aji parnoki o bendangji agütsü. Aika jembiyonga arur külen, Pilate-i, na Yihuda nunger chuba asü ta shi, nai shidak shio. Na? Pai ashir, ni pa dak kecha tai mangura. Pilate agi, joko parnoki, temaba hutir agi, Yisu tepsettsübaji, iba o bendangji magütsütet. Kechiba süra, arogo religious leader temi, arogo sabang nung, nisung ka merenshitsüba, tepsettsübaji, tashi mali. Anungji yimten dangi, Pilate dangi pa anir aru. Aiben ashishiteper, pai ashi iba nisung dak ya, ni tai kecha mangura, ta shi. Putiongertemi, tai mali asükla, onoki na dang ya anir marutsü do. Ta pa pressure agütsüdang pa tsübua adok. Anungji, nenoki nenok sasa, nenok ozüng agi, pa anir merenshiang ta asü ya. Yimteni pa prosecute asütsüba, execute asütsüba, yimteni sign masü. Saka mobi, Muslim nungba Central Jail nungi atsüter bener alua agi, City Tower nung mobi tepseba mado. Ya yimten tashi temelaba mali Yisuji tepset. Pilate-i Yisu dang ashi, ajangla na chuba asü? Yisui langzü, ni chuba ta nai ashir. Ni ochi indang kuli agütsütsü aso, aser aji atema ni alimai aru. Ochi meyong shir lir parnok ajaki kü o angar. Ta Yisui ashi, Pilate-i Yisu dang asüngdang, ochiji kechi? What is truth? Ochiji kechi? Iba solution taküm nung pai meteta lir, saka ochiji pa menden nungi atsüzüktsü tsübuba agi ochi indang mangateti pa sasa pa süsüta asü. Tejangja mali, saka iba nungi pila oar külen Yisu pa sasa süsüta asü. Ochiba shirnoki ignore aser, tiyazü nung yimlia mendaker, tiyazü nung rongsen bendener, tiyazü nung inyakra iba jagi pa sasa kenü süsüta asütsü. Asangsang nung, tekong nung süngzü inoker süsüta mesaka, pa yimten nung, lokti nung inyaka aodang, menokdaktettsüsa, pai sang mesanga toktsüba nungji, pa aputsüsa, ibaji kenü mapang ka arutsü. Ano kodang asenoki Yohanabo 9ji reprangdangdir, Yohanabo 8, tekong 1 nungi kodang züngdir 11 tashi, nüktapangta tsür ka Yisu dangi anyaruba asenoki angutsü. Pharisi aser tezülurtemi nüktapangta tsür ka anyaru, kongi anyaru, Olive tenem nung Yisu sarasadema tur alidang, ashiba nungi tenla kidang, yaktaba tenla kidang, tanaben aru aser nisung ajaki pa dangi aru aser pa amen. Pai sayu tsüngitsü tenzük, iba mapang nung tetsür ka anir arua agi, tesayur, iba tetsür ya nüktapangta liabu. Yihuda nunger ozüng nungbo nüktapangta tsür ya lung agi onseta indoktsü shia lir. Nai kechi ashir ta Yisu dang asüngdang, Yisui ashi, angamalu, tamiyong agi ali nung zülur, kechi zülur memetet, saka tanaben angama adur ashi, nenok rongnung shiba temenen ka danga mali, pai tama lungji amaliba jagi Yisu dakji onang ta ashi. Iba otsü aibenang jembir saka asenoki Yisui shinaba mulungdangtsü otsü asenoki makiteter. Tezülurtem ya intention tamajung aru, Yisu aputsü aru, saka Yisui item tamburtem ya apu ya. Temulung meyip, ta zülua mali saka temulung meyip. Nenok rongnung, shiba temenen maka, pa tama onang ta asünung, tama onra maliasü, tesüsa onra maliasü ya. Tiyazü, false accusation. Tiyazü taitsüba bener aru. Anungji, tai makabai tama tenzüka onang ta asünung, lungto otian dok masü ya. Tsükba memetet atendenba jagi mangua ko saka otsü sap jagi na, kerak kerak ta tsükdaktsü ya. Tesüleni mibra o mayong akba jagi. Tesüleni tera aor dang mibra oba. Tetezü temulung meyiba ja. Otsü jaji ako de. Temenen ka ta maliba onang ta asünung, nia temenen lir. Tetsür laibo nüktapangta, tebur ka nüktapangtaba temenen dang, nibo aika lir. Aji tiyazü jembi aji asü. Pei sasa dang, tai to bilemteta aruji, Yisu dang ni, iba nung aibena lir ta, iba mapang nungji Yisu dang mashi, saka kaken kaken ta, tesüleni parnok kidangi wadok. Temulung meyiba ja. Ni temenen nisung. Nüktapangta tsür ladang nungi ni tamajungba. Ladang nungi temenen ka temenen tuluba. Ni ladak aontsü medemsü. Iba nüktapangta tsür dak lungwa ki aontsü ni medemsü. Kechiba süra ladang nungi ni temenen tuluba. Ni tiyazü tuluba jembi. Ni nechi maka. Ni alar. Ladang nungi tamajungba kati Na tamajung ka ta aser koda aser aongtsü. Tetezü temulung meyipa ja ya. Ni taonung nung kechiba Pilate aser ya otsü bener. Pilate-i Yisu dak tai malia ta yimjak nung susangtem dang ashi ya. Tai mebudaji ni pa tanü sala chiyoker ta shitsüba ya. Saka tobai benjong tenüng nung nisung ka chiyoktsübaji kü dak tashi lir. Independence tenüng nung, Republic Day tenüng nung, Indian President-i chiyoktsübaji pa dak tashi lir. Pilate aka liasü, ka chiyoktsü lir, tashiji, anungji Yisu chiyokti ni ta asüngdang aya. Ma, Barabang chiyokang ta shi. Pai pa tashi exercise mesütet. Tanü pangdak nung mener arogo tongti lenirtem, yimten nung lenirtem, lokti nung. Shidaka ta meteter kechiba nai ochi omenang magütsür. Ya interview nung matoka ja, sürabang tajungba nemji kechiba selection board NBCC nung, NSCB board member kar dang anga lir, anga ni, kechiba tanur marks tajung zülur nem, iba post magütsü. Merit nung agütsür, sürabangla merit ji secretary Kohima nung agütsüba to posting ji. Deserving nem kechiba promotion magütsü. Dimapur ya kechiba political, bureaucratic family background alirang idaki service toktsür ya. Talangkaba tangalen alir masü na. Talanger nemji agütsütsüba to. Pei tashi jagi na alar küma lir ja. Ne pei jagi tanur qualified aika frustrate sa overseer timtem dagi. Ner semchir iba dang nungi tamajung aotsü. Nai ner semchir alar kümdaktsür. Na pei jagi alar kümdakja lir ja. Rongsen jagi. Naga nungeri ane koshia jembiba ka lir, Tsüngremi inyaktsüba takala tanga lenmang kecha mali ta asübaji anogoshia angashir ya. Alar küma lir ya. Enslaved to the power of money, na? Money power, political position. Mesüra bangla item jagi alener asenok alar küma lir ya. Naga nungertem, tolur ya shiba kübok dang alitsü asü, tima süba nungwa ta shitsü. Chief Minister ba shiangja, transfer ayok ya onang wangja. Pa kenabo retire asü nungkoda, secretary ba asü, director ba lotsü. MLA ji kümo nang alitsü. Pa atema masü, Chief Minister ate jalitsüba masü. Kechiba Chief Minister ba tsübua, Minister ba tsübua, government mapa inyaker. Pa meimchir dang aja. Climax ka lir. Kobi ka langa tujir peisatsü, talangba lur, tashiba ki aontsü. Onsa aotsü nungkoda. Pa tashiba ki tsüktsü ja, langar atur ji na. Tsüngrem tsübutsüba dang ashi, undergrounder tsübutsü mali faction pai ka ya. Injang ya tetsübu. Injang jagi taküm malitsü. Pai injang agi trade na sür, pai injang agi asütsü. Pai nokwa agi trade na sür, pa nokwa agi asütsü. Shibai koba tashi amshir, pai iba tashi nungji asütsü ya. Pa atema sangmesang ayur dang nungkoda. Naga nunger dak tasemait, tetsübu alar küma lir. Transfer yoktsü tsübur, mapa magütsü tsübur. Iba alarji küma lir ya. Ochi jagi dang asenok nechi kümdaktsütsü. Serba ya taya. Tolur ya taya. Ozüng nung shia malia ta. Kati kidang ashia ja. Roll number TV, NSSB exam agütsür. Tulung nunga lir, tashi tulu lir. Jala jagi natibo. Kile nitibo. Ami nijor ipure kena pass koribo lage. Tumi laga dimag para ketiabi pass nokoribo, TV, nitibo. Tebu den alangzüba na. Ano taoba hopta to, kati ashi. Pai kodanga back to agi maitsü. Niaji Angashidang pongtena pela oa ya, pongtenabo mesayuogo. Ta kodanga pai maitsü, asen kiyong nung yamala youth aika lir ya. Ni tesümangtsü pelar ya. Ai competitive merit nunga doctor ya asen kiyong nunga. Lanurtem kanga pelar no. Iba tongpang ya kenbo akoktsü ja. Akoktsü. Anti-corruption. Naga nunger corruption lar küma lir. Asenok ajaki noktaker raratsü. Tanü Naga nunger talembaji ochi mejembitepa, ochi jembi nungbo, Yisu ya ochi, pa ochi atema kuli agütsü aru, aser ochi nung asü, aser iba ochiji, ochi semanger ya asenok lir. Naga nungeri ochi mejembi ta shi asenok alar sa litsü. Ochi jembir bangla asenok nechi akümtsü. Asenok nechi akümtsü. Yisu metetba, Yisu dak amangbaji ochiji lir. Ochi mejembira, ochi meinakra, asenok alar sa sa litsü. Temeim Aortem, Longmen Fellowship dak alaka, tanü iba YouTube nung shirnoki sa angadir, ni nenok dang Tsüngrem dang nung ashir. Tiyazü alar küma lir, rongsen lar küma lir, tashim lar küma lir, Naga nunger item jagi alena lir kodang. Item ajak ya ochi jembitsü tsübuba agi, aser ochi mejembiba agi lir. Yisu Khrista tama arogo nungertemi trial asü. Arogo nungeri court-i Pilate dangi anir. Arogo nunger kechi bilemer ya. Tamanger tajungtemi, maotsüla nisung dangi, ana dangi ao. Anaji na sü masü. Na official nisunga mesüra, kechiba president secretary ama jembitsü liaka. Na kümbo ibaji liasü o president, secretary liasü o, anena tokor to, tamu tangar lir to ya. Kechiba iba tashi yamshitsü. Ner tanük tamu tajung aliyong kala, tanüba shi na masü to aji. Ana jagi tanük tashi yamshia süngdong. Par jala tebuba tashiji ya. Aji ozüng nung malia to aji inyakyim nung. Tanü asenok kinungtsü ali nung kinungbo interfere asür, kinungbo pastor asü nung kinungtsü pastor ama akümba, mesüra bangla officer ama akümba, masü aji. Tebu tetsüna takar ashi tanur takar masü ya. Tsürabur rongsen mer jala jabaso kechiba, asenok asemtsü. Nütsü nübu na jimeranga naba tena takar ako. Saka ya na rongsen masü ato, ao, arutsü ako. Saka tena ji inyakba jaji. Kechiba encroach asütsüla. Asenok iba temenen talemba nungi madok tashi, Naga nunger tamajungba, tamajungba dang aotsü. Talisa iba talenba yagi Aortem tamajungba alena lir ta bilemer ya. Aori ochi jembitsü tsübur, nunga ta shitsüba tsübur kechiba süra na langkaji mangutsü süngdong ta. Ne sübokrem, ne kibongi langka itsü meshi nung yimten yoka chiba, arogobur yoka chiba lir. Aor ya melenshidi, tanak dang tanak, temesüng dang temesüng ta shir, 2024 küm ya, nechi anguba küm ka. Ochi jembidang aya ta kümbo akoksatsü, saka aji tatenzük nung dang ashi, tatembang nungjibo nechi lir. Temoatsü tulubaji asenok agitsü, anungji Aortemi, ajemalua temeim nung, ochi asoshi nokdakti, ochi jembiti, ochi atema asenok ajaki taküm bendanga agütsüdi ta ni ayongzüker, Aortem asoshi ni sarasademer. Kibuba tiang Lord aküm Tsüngrem, onok temenen lar lir, tiyazür lar lir, noktabangta lar lir, rongsen alar lir, tashim alar lir, tenük meremba lar lir, mokok achiba lar lir, aika nung, temenen ya lembanger, mojingji onok tebu kümer kechiba süra onoki, mojingi sayuba angar. O Kibuba iba alar nungi, onok nai sala chiyokang, ochi indang nai onok dang ashi nung pelar, ochi jagi dang onok nechi kümdaktsü ta li nung, aoktsür Aortemi, tetsür tebur, tanur tai na jagi ochi meimtsü, ochi asoshi nokdaktsü, ochi asoshi taküm danga agütsütsü, aser ochi nung alitsü, 2024 küm ya, yimten lenir, arogo lenir, tsürabur, lanur, tanur tai na jagi, ochiji Kibuba, onok Aor asoshi sobaliba, tiyazü jembir, ochi mejembirbo, Aor yimten nung makir, lokti nung makir, anungji, Tsüngrem ochi nungji onok amendaker, kibong lokti yimten arogo lenitsü asoshi, Aor nem ochi tanelaji ano tasen kümdakja, onoki meimtsü, mechiyoktsü, aziter Kibuba arogo aser yimli yimten yangertsü asoshi, nai Aor dang aochiang ni ta, temoatsü meshia sarasademer saka, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.